presentado por los defensores. Llame ya y problema resuelto. Hoy a las 11, un hombre deportado hace una década regresa a Estados Unidos para volverse ciudadano. ¿Qué hay detrás de este caso increíble? La familia del joven muerto a balazos por la policía en un centro comercial dicen que estaba enfermo y exigen justicia. Los planes de Trump contra los inmigrantes reciben hoy una dura derrota, todo gracias a la ciudad de Los Ángeles. De una renta de 1.200 a 2.000 de un mes al otro. ¿Le podría pasar a usted? A las 11. Un hombre deportado hace 10 años regresa ahora a Estados Unidos para convertirse en ciudadano. ¿Qué hay detrás de este caso? Que es increíble, no se lo pierda. Vale la pena hoy a las 11. El Cruz tiene frío, está. Así va una súbete para ti. Está siendo muy dura con mi comunidad. Me duele mucho que me hinche. Bueno, claro que en algún momento mentimos, somos humanos. Pero mira, si en algo así de sincero es en que te ama. Ay, no sé. No le pienses tanto, no sé que por orgullosa lo vayas a perder. El importante empresario del Grupo Montero, Iván Montero, fue víctima de un intento de secuestro. La balacera que el empresario logró huir con su chofer y fue trasladado herido al hospital. Reportajes de los hechos, Elena Nova, regresó. Amiga, tengo que ir a ver, tengo que ir a ver. Iván no se puede morir. No se puede morir. Dejen de Guadalupe, por favor. Que Iván viva. He sido una tonta. Iván no es una mentira. Yo tampoco. Matriarca dice una mentira. Que se pasa algo. Te lo suplico. Virgencita. Te lo suplico que Iván no se muera. Para que sigamos siendo felices. David, saca tu cama, papi. Corre, hijo. Ahorita que son las 8 voy por tu Gator y lo que llevar. Ya sé. Salir de la balacera y lo que hacen al hospital, pero pues van a